Davide Davide Sì Bravo Davide, tranquillo Va bene, va bene, tranquillo Cosa siamo? Vecce faccio, vecce faccio Chi siamo? Chi siamo? Sì Davide, sì Vai team Va bene, bravo, bravo Braccio da braccio Attacca Braccio Voi attacca poi non esita Vedrugier Davide tranquillo hai tempo 2 minuti Bravo Davide Bravo Bravo un cazzo C'è tempo Ma che cazzo te ridi Davide tranquillo c'hai tempo c'hai tempo respira Davide tranquillo Vesgandacko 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 Tranquillo Buono Bravo Bravo Bratul Nu mai dai spate Bravo Bravo M-am luat in as Sì Fate ride Da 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 Bano Blu Blu Vai Davide tranquillo Fai tempo No maure d'attacco Ma di che Ma di che Ma di che Ma non è affatto Ura Davide Ura Ammunizione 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 In parte parte Ma Sì Di Chia C'er Mene Mi Mi Diamond Mi Lager Lager D vit Grazie a tutti.